Hui, aloha mai kākou e nā hoa e kipa mai ana iā mākou i kēia lā. Eia nō kekahi o mākou, ʻo wau iho nō ʻo Kēhau Peʻa, a laila, aia nō ʻo Lono ʻIkuā a me ma ke kāʻei, ma kekahi ʻaoʻao, aia nō ʻo Jeff Denning kekahi. No laila, welina mai a makemake e wehe i kēia haʻawina, a kēia papa, kēia pukana hoʻi, a me ka pule wehe. No laila, naʻu e pule. Mahalo. ʻAuhea ʻoe ke Akua, eia nō mākou me ka haʻahaʻa me ke aloha nui e aloha aku ana iā ʻoe. Mahalo i ka nani o kēia lā ma ka hale pule a pēia pū me nā papa a pili i kāu ʻeuanelio. He nani a he aloha nō. A nui ko ko mākou mahalo iā ʻoe kēia wā e kūkā ana e pili ana ka nā māhele 41 a i ke 44 ma nā berita me nā kauoha a e kālele pono ana ma ka māhele 42. Mahalo iā Lono i kona wā hoʻomākaukau, mahalo iā ʻoe ke Akua i ke i kou aloha a me kou kiaʻi ʻana um, iā māua ma kēia hālāwai nei. Hiki ke holo pono nā mea e kūkā ʻia ana, nā mea ʻoiaʻiʻo e hōʻike mai ana i, um, i ka poʻe a pau. No laila, me, um, me ʻoe nō ko mākou aloha a me um, ka panina o kēia pule e waiho ana ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻĀmene no laila, you know, Lono nō, no ka Hey, manawa. mahalo. E, e noho i wau ma Hilo, ke hoʻolaha nei, ke hoʻolele nei kaʻu mea. A no ka mea, ua pau mai nei nō hoʻi ka Mele Manaka, hou nui ka hoʻolauleʻa o ka Hawaiʻi, ka lāhui. A nui ke kūʻai hele, nui ka walaʻau ʻana, launa pū ʻana me nā hoaaloha, a hū, nui ka hauʻoli e hui pū, e hui pū me nā kānaka ka wā ma mua a me kēia wā. A hauʻoli, hauʻoli au i ka, ka launa pū ʻana me Kēhau i kēia lā e e hōʻike i kekahi mau manaʻo a no kēia mokuna ma 42 o nā berita a me nā kauoha. ʻElua wale nō aʻu paukū e e hōʻike aku ai i kēia lā. A wehewehe liʻiliʻi nō au no ka pōʻaiapili a o nā kānaka. ʻAe, ma ia manawa, a nui nā poʻe haipule, a nui nā poʻe i komo i loko o ka ʻekalesia, a ʻo ko lākou pahuhopu e noho pū a me me nā poʻe haipule o ka ʻekalesia ma Ziona, kapa ʻia kēlā wahi ma ʻo Ziona. A ua hoʻopōmaikaʻi ʻia ka ʻāina ʻo Ohio, Kirtland, Ohio, no laila i, le, i laila lākou i hele aku ai. A i ko lākou ʻākoakoa ʻana, a ua nui nā manaʻo ʻokoʻa kekahi i kekahi, kekahi manawa kūʻē nō hoʻi i ka manaʻo, no ka mea, ua piliwi nō hoʻi lākou i kekahi mau mea i loko o nā hoʻomana ʻē aʻe. No laila, ʻo kaʻu nīnau iā ʻoukou e nā poʻe e hoʻolohe mai ana, pehea kākou e lōkahi ai inā ʻokoʻa ka manaʻo? A pehea kākou e ʻike ai i ka manaʻo nui a i ʻole ka manaʻo o ke Akua, ka makemake a ke Akua. A i loko o kēia mau paukū ʻelua e, e hoʻākāka ʻia ana nō. No laila, e heluhelu pū kākou i ke kana, 90 kumā, 90 kumā, kala mai iaʻu, 59. A e ʻoluʻolu e Kēhau, e ʻoluʻolu e heluhelu mai. ʻAe. E lawe ʻoe i nā mea i loaʻa iā ʻoe, nā mea i hāʻawi ʻia iā ʻoe i loko o kuʻu mau palapala hemolele i kānāwai, e lilo i kānāwai naʻu, e hoʻomalu ai i koʻu ʻekalesia. ʻAe, a ua nui nā, nui ka huikau a kānālua i loko ka ʻekalesia ia manawa i ka makemake a ke Akua. No laila, pehea kākou e ʻike ai? ʻŌlelo ʻia ma 'neʻi nei, aia nō i loko ka palapala hemolele nā kānāwai a ke Akua. No laila. Pehea kou manaʻo e Kēhau no ia paukū? Uh, he mōakāka, e, ʻeā, ka ʻōlelo a ke Akua ma ʻaneʻi nei, akā, pehea e, e palekana ai, pehea e hoʻomalu ai iā kākou nā poʻe o ka ʻekalesia e mai kēia paukū mai? Pehea kou manaʻo? ʻAe. No laila, mahalo e Lono, no ka mea, iaʻu e hoʻolohe ana iā ʻoe i e pili ana kēlā wā, ʻeā, ma kēlā pōʻaiapili nō ua ʻōpiopio, ʻeā, ka hale, E, ka hale pule ma ia wā. Mau nō ke kūkulu ʻia ʻana nei, ke heahea aku nei ka poʻe hele mai e lilo i mau hoa i ka i kēia i loko o kēia ʻekalesia. No laila, ʻoiai he ʻōpiopio a mau nō ke aʻo ʻia ʻana mai nā mea ʻoiaʻiʻo a ke Akua, a pono e hoʻomaopopo ʻia mai ma hea e nānā ai iā, iā wai e hoʻolohe ai. No laila, manaʻo wau, hiki nō ke hoʻopili ʻia i ko kākou ola, ʻeā, kēia mau lā. ʻae. ʻO nā ʻano mea i ʻō i ʻaneʻi, aia nō nā mea, ʻo e hahai mai iaʻu, ʻoiai ma YouTube, aia nō nā kānaka, ho, hōʻeuʻeu a lanalana ka naʻau a pēlā aku. Eia naʻe, pehea lā, ʻeā, inā nō he, he ʻoiaʻiʻo e lanalana maikaʻi ana ka naʻau, eia naʻe, a hiki nō pū ke hoʻopīhoihoi ʻia ka naʻau, ʻeā, e ʻano, ē, he nani nō, a e hahai ana wau, eia naʻe, e akahele kākou, ʻeā, no ka mea, ʻaʻole nā mea a pau he pīhoihoi a nani, eia naʻe, ʻaʻole paha he ʻoiaʻiʻo. No laila, yeah, no laila, he makaʻala e makaʻala mau ana e hoʻolohe i kēlā leo kēlā leo o ke Akua, a ʻaʻole ʻo ia, ʻaʻole kona leo he leo ikaika, a well, hiki ke ikaika, eia naʻe, koho ʻo ia e, e puana a i mea e hāliu ʻia, i, hāliu ʻia ai ʻo ia, ʻeā, a me ka naʻau e hoʻopā mai ana. Noʻonoʻo wau, pēlā ana ʻo ia e noi ana Mhm. iā ʻoe e hāliu a hahai aku. Yeah. Pehea ka makua ʻaʻaka? Pehea ka makua nukunuku maoli i ke keiki, eh? Kahi manawa, kūʻē nō hoʻi ke keiki i ka leo o ka makua, no laila, ʻo ka leo o ke akua, e like me kāu i ʻōlelo ai, he puana, he leo ʻoluʻolu, he leo ʻuʻuku kona e haʻi mai ana, hahaʻi mai ana i kāna mau poʻe keiki, a ʻo nā poʻe kāula, kāna mau poʻe i poni ʻia, i wae ʻia, e ʻike ai i ka makemake a ke Akua, a palapala nō hoʻi lākou i ka makemake a ke Akua ma ka Palapala Hemolele. A he kōkua nui kēia mau palapala no ka mea, ma laila nō kākou e ʻike ai i ka makemake a me ka manaʻo nui o ke Akua, nā kānāwai nō hoʻi e hoʻomalu ai i koʻu ʻekalesia. A i loko o ko kākou ola, e nui nā moʻolelo, e? Oh, ua lohe nei ʻoe no kēia kanaka? Ua lohe wau mai kuʻu ʻanakala no kēia mea, kēlā mea. A hiki iā kākou ke hōʻoiaʻiʻo i kēia mau moʻolelo a me ka Palapala Hemolele. Akā, ʻo kekahi pilikia ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi ka unuhi ʻana, ka wehewehe ʻana i ka Palapala Hemolele. A noʻu kēia manaʻo. Inā nou kēia manaʻo, pono e wehewehe ai pēlā, a i ʻole e hōʻike pono, ʻaʻole au ʻike leʻa i ka makemake o ke Akua. ʻAʻole wau ʻike i nā mea liʻiliʻi o kēia poʻe kānāwai. Akā, inā hoʻoikaika ʻia ko kākou kahua ma luna o kēia mau kānāwai, hiki iā kākou ke ke ʻike hou aʻe i ke kumu o nā kele a uh, hea kēlā ʻaʻole keleaʻo a uh, ka kala mai iaʻu. Hey, ma o ka Zumi, kēlā ʻano hana. ʻAʻole, ʻaʻole nā policies, nā policies o ka ʻekalesia, eh? Oh, Pili, yeah. Kulekele. Nā e, kulekele. he aha ia? Nā kulekele. E, nā kulekele, eh? Pili nō hoʻi nā kulekele me nā kānāwai a ke Akua, akā hiki nō ke hoʻololi ʻia nā kulekele, eh? Akā ʻo ke kānāwai a ke Akua, paʻa nō hoʻi i kēia mau ʻoiaʻiʻo e like me kāu i ʻōlelo ai. No laila, i loko o ko kākou ʻekalesia, hiki ke hoʻopili pū i kēia manaʻo me ko kākou e nānā nei, no ka mea, ʻo kākou nā poʻe i noho lōʻihi i loko o ka ʻekalesia, kekahi manawa nui nā loina, a loina maikaʻi ʻole, akā manaʻo ʻia he ʻoiaʻiʻo, he kūpono, pili paha i ka moʻomeheu o kēlā ʻāpana, a i ʻole kēlā ʻāina, kēlā ʻano lāhui paha. Akā pono kākou e wae, pono kākou e hoʻokaʻawale i ka manaʻo kanaka a me ka manaʻo o ke Akua. No laila, he mea nui, he koʻikoʻi nō hoʻi ka Palapala Hemolele e hoʻākāka ʻia ai kēia mau mea ʻano kūnānā, ʻaʻole mōakāka. No laila, e nānā kākou i ka hel, uh, mea hope loa, aia nō ma ka 61. E ʻoluʻolu e Kēhau e heluhelu mai. Hiki nō. Inā e noi ʻoe, e loaʻa ana iā ʻoe he hōʻike ʻana ma luna o ka hōʻike ʻana, ka ʻike ma luna o ka ʻike, i hiki ai iā ʻoe ke ʻike i nā mea pohihihi a me nā mea kū i ka maluhia, nā mea e lawe mai ana i ka ʻoliʻoli, nā mea e lawe mai ana i ke ola mau loa. Mahalo Nani. a nui. A nui koʻu mahalo i ka huaʻōlelo ʻike, no ka mea, inā nānā aku ʻoe i loko o ka puke wehewehe, nui nā ʻano ʻike, eh? ʻIke pāpālua, ʻike maopopo, ʻike, ʻike leʻa, nui nā ʻano ʻike i loko o ka puke wehewehe o ko kākou poʻe lāhui. Eia nō naʻe, pehea kākou e ʻike ai? Ma o nā hōʻike ʻana. A kūkulu ʻia uh, ko kākou mau ʻike ma luna o kēia mau kānāwai a me nā hōʻike. No laila, na ke Akua e hōʻike mai uh, i kēia mau ʻoiaʻiʻo, kēia mau kānāwai, a e hoʻonui aʻe a manomano nō hoʻi ko kākou ʻikena o ia mau mea. A uh, kēia mau lā, ke ʻike nei nō hoʻi kākou i ke alakaʻi kūpono ʻia ʻana e ke kāula ʻo Nelikona no ko mākou hoʻomākaukau ʻia ʻana um, no ka hoʻi hou ʻia ʻana o Iesū Kristo. No laila, he mea pono uh, nā kumu, nā kānāwai hou paha, uh, nā hōʻike hou paha, hōʻike ʻana hou paha uh, no ka no ke kaʻikaʻi ʻana o kākou ma kēia mau lā hope no hope nei. A no laila nui kuʻu mahalo a iā Pelekikena Nelikena, Nelikona i kona hōʻike ʻana mai iā kākou um, i ka makemake a me ka manaʻo nui o ke Akua. A ʻo kahi mea aʻu i ʻike ʻike ai i kona alakaʻi ʻana, pili mau kāna mau aʻoaʻo me nā palapala hemolele. ʻAe. No laila, inā ʻaʻole kākau ʻia, ʻaʻole palapala ʻia i loko o ka palapala hemolele, he, he mea e makaʻala ai, he mea e akahele ai, a e noʻonoʻo. A he manaʻo paha kou e Kēhau? ʻAe. ʻO ka hahai i ke kaula Oh, he ʻae. mea e, um, he, he nani e um, e hoʻomaopopo mau ana no ka mea e hiki ana ke hahai i ka poʻe e um, e pīhoihoi ana ka naʻau a pēlā aku akā um, pēia pū me ka leo o, uh, o ke Akua ma o kāna kāula ʻo um, Pelekikena Nelson. Ma laila nō, uh, ʻo ia nō ka mea e hahai ana, no ka mea, ʻo kāna mau mea a pau āna e hōʻike mai ana he ʻoiaʻiʻo, he aloha, a, a nani nō ʻo ia ma kona mau ʻano a pau, ʻo ke aloha kāna e hōʻike aku ana. Kona pilina me nā kānaka ʻaʻole he um, mau lālā o ka ʻekalesia, akā mau nō kona pilina aloha no ka mea ʻōlelo ʻo ia, he mau keiki kākou a pau na ke Akua. ʻAe. Yeah. ʻOlolei kēnā. He, he peacemaker maoli nō hoʻi ʻo ia, Yeah. ʻeā. Uh, Mm-hmm. kāna mau ʻōlelo a pau kū i ka maluhia, like me ka mea i kākau ʻia ma neʻi. No laila, e lilo kākou i mau poʻe ʻuao a i ka maluhia i nā poʻe a pau, ʻeā, e, e aloha i nā poʻe a pau. A nā poʻe piliwi nō hoʻi i ke Akua, nā poʻe piliwi ʻole i ke Akua, ʻaʻole nānā ʻia kēlā mau mea ʻo ko kākou kuleana e aloha aku, e mālama aku kekahi i kekahi. A eia ka haʻawina ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe, Lono, i kēia haʻawina e hāpai ʻia nei. No laila, e pani ʻia ana me ka pule hoʻokuʻu. A nāu nō ia. Mahalo. A hiki. E pule kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō hoʻi mākou ma ka hopena o kēia hālāwai nei. Mahalo nui i kou hoʻākāka ʻana mai iā mākou i kou makemake, kou manaʻo no kāu mau poʻe keiki e noho ana ma kēia honua nei. Mahalo nō hoʻi mākou no kou hoʻihoʻi hou ʻana mai i kāu ʻekalesia a me nā ʻoiaʻiʻo a me nā kānāwai i palapala ʻia i ka Palapala Hemolele kahiko, a pēia pū no kēia wā ʻānō. A ke alakaʻi ʻia nei nō hoʻi mākou e kāu poʻe kāula, a kāu kāula nō hoʻi ʻo Pelekikena Nelikona, nāu nō i wae, poni, a alakaʻi nei i kēia pā kāula o mākou. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi iā ia me kona mau hoa kūkā a me nā poʻe ʻaposetolo he 12, a e kau nō hoʻi kou lima ma luna o lākou, e lū ʻia mai kou aloha a i kāu mau poʻe keiki a pau ma o kā lākou hana lawelawe. A eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui. ʻAe. Mālama.